Nemui wong tuo yang dak ke rumah ni. Assalamualaikum. Yo, salam, Boy. Ini lah yang Apa tu dari? Dari mana? Lama kali, Pak. Ini berkas. Iya, Pak. Bentar, ya. Iya, Pak. Aku cek dulu. Mantap. Jadi, apa visi misi kau nak begawe di sini? Pak, daripada cagak cuguk, dak katek yang diteguk, lemak aku begawe, Pak. Oke, kau diterima. Wih, semudah itu, Pak? Iya, Pak. Ngomong, Pak, gaji aku berapa di sini? Untuk percobaan sebulan pertama, sejuta dulu. Kagek, baru bulan ketiga, 4 juta. Oh, besarnya. Jadi, kapan nak mulai begawe? Bulan ketiga, Pak. Oke, diterima. Hasil, eh? Saya punya gaji bengak. Cak ada yang aneh tapi.